هذا الإخوان من تركيا. نعم، وشوف الكتابة ما شاء الله ما شاء عليه. الله عليه، اللهم بارك وزد في ذلك. الله أكبر. هذا هما من إسطنبول، هذه عندهم واحد المدرسة بحال حتى الأخ حسين، كما بحال اللي كتقرا في المصحف. في المصحف، الكتابة نتاع المصحف. ما شاء الله عليه زعما. هذا الأخ ديالنا تركيا. الأخ تركي. طيب. هذه الكتابة ديالو. كل شيء هو اللي كتبه الأخ حسين. هو اللي كتب كل شيء، هذا الشيء هذا. هما من. نعم. شوف هذه هي الكتابة ديالو. هذه الكتابة ديالو. زعما طريقة الكتابة بحال اللي تقول مطبعة ديال. مطبعة، مطبعة. صحيح. وهذه كل شيء بالخط باليد. كيكتب باليد ديالو. وعندهم واحد المسجد في اسطنبول. نعم. اللي كيتعلموا فيها الدراسة هذه. أكثر من 500 سنة اللي عند هذيك المدرسة في اسطنبول. اسطنبول. أكثر من 500 سنة. أكثر من 500 سنة. ما شاء الله. وفيها يعني كل دول، فيها المغاربة وفيها أتراك وفيها اللي كيتعلموا فيها هذا الخط اليدوي. الأخ حسين شنو بغيتي تقول على هذا الإبداع اللي كيدير هذا السيد هذا؟ ما شاء الله عليه. كما كتشوفوا يعني واحد المجهود. باش تكتب هذا الشيء هذا باليد صعيب شي يعني شويه. ما وشو حتى طريقه الكتابه ديالو قلت لك كما كتشوف المطبع 100%. دروك اللي ما عارفش باللي هذا الشيء كاتبه باليد غادي يقول راه مطبع. تسمع حنايا صورنا الحمد لله على المباشر. على المباشر وكتشوفوا بالله راه هذاك الشيء كيتكتبوا باليد. وإلا شفتوا هنايا إلا شفتوا هنا معلق في الحيط كتقولوا هذاك الشيء راه جا من المطبع. وشنو غادي تقارن الأخ حسين بالنسبه للمغاربه والاتراك؟ على هذا الابداع هذا اللي كتشوف حتى احنا حتى احنا الحمد لله المغاربه حتى هما راه عندهم هذا الخط. ولكن اللي بغيت نقول لك الاخ حسين، واش كاينين دابا في هذه الساعه كما هذه الكميه اللي راه هنايا في المانيا وفي هذا المعرض الدولي للكتاب وفي الخصوص في فرانكفورت؟ ودرك هنا احنا المغاربه ما موجودينش اللي كيكتبوا بهذا الخط اليدوي، ولكن كما تشوف هذا الاخ هذا ما شاء الله عليه. نعم. وكما قلت لك تعلم، قال لك كما قلنا الاخ قبيله قال لك معاهم حتى المغاربه اللي كيتعلموا هذا الخط في المدرسه ديالهم. المدرسه ديالهم قال لك موجودين المغاربه معاهم. نعم نعم. المهم الاخ حسين شوفوا شي حاجه اخرى، هذا ما شبعناش منه الصراحه، اللي شي حاجه كتفرح وكتفرح حتى الاتراك ما شاء الله. وهذا الشيء اللي اول مره كنشوفه على المباشر لايف. شكرا. الاخوان شوفوا احنا رحنا موجودين عند الاخوان الاتراك هنايا، راهم دايرين حتى هما المعرض ديالهم، وغادي الاخ ديالنا غادي يتكلم لنا شويه على القران، نشوفوا واش غادي يقول لنا على القران يكتبوه هما في تركيا. Der wird uns das auf Deutsch erzählen. Ich werde den Wort an den Bruder geben. Der wird uns ein bisschen was erzählen über Koran. Okay, ان شاء الله. بسم الله. وعليكم السلام ورحمه الله. Ja, also wir haben hier eine besonders formatierte Form des Korans, die im 19. Jahrhundert zunächst formatiert worden ist, und zwar so, dass alle Seiten nachher so sind, dass man, wenn man den Koran sagt, Seite 324, dass dasselbe da steht. So, und dann hat man geguckt, wie kann man den Koran am besten formatieren, und es gibt im Koran natürlich längere und kürzere Verse, und es gibt einen Vers in Surat al-Baqarah, und zwar hier dieser Vers Mudayyana, der ist so lang, dass man gesagt hat, das nehme ich als Maßstab für eine Seite. Gibt es nur einmal diesen Punkt. So, das ist schon mal gut. Und dann jetzt, wie viele Zeilen mache ich daraus? 15, 16, 0, 14, 10, 20. Dafür guckt man sich die kürzeren Suren an. Und die kürzeren Suren finden sich ja hinten. Und die kürzesten Suren sind Surat al-Ikhlas und Kauthar. Ja, also Kauthar passt in eine Zeile. Surat al-Ikhlas, ebenfalls eine Zeile. Und dann habe ich das Maßstab dafür. Und wenn man das so formatiert, dann stellt man zwei Sachen fest. Die eine ist, am Ende der Seite ist auch Ayat zu Ende. Hört nie irgendwie mittendrin auf, dass sie auf der nächsten Seite fortgesetzt werden muss. Ne? Ausnahmslos, ne? Wenn ich blättere, immer unten in der Ecke, Ayat zu Ende. Genau, immer zu Ende. Ausnahmslos, über 600 Seiten. Und die zweite Sache ist, Bediü Zaman Said Nursi im 20. Jahrhundert, und der stellt fest, die Wörter Allah und Rab, also Gott und Herr, sind hier rot hervorgehoben. Die stehen alle übereinander. Na, wenn ich das jetzt mal so halte, dann sieht man, die sind immer in einer Übereinstimmung. Egal, wo man aufschlägt. Ja. Und so findet sich das überall im Koran wieder, dass die so übereinander stehen.
Manchmal wird das sogar noch inhaltlich unterstützt. Zum Beispiel auf Seite 422 in dieser Formatierung. Da gibt es eine Seite, da kommt Allah 16 Mal vor. Mehr gibt es nicht. 16 Mal ist Maximum. Und das Interessante ist, der letzte Vers, der in dem Allah auftritt. Bismillah. Ja, ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Oh, ihr diejenigen, die ihr glaubt, gedenket Allahs oft. Und das habe ich dann bis dahin dann gemacht. Ne? Allah gebietet und hilft mir sogar noch dabei. Ne? Er zeigt, dass er mich unterstützt in Erfüllung der ganzen Gebote. Ja, kennen wir ja auch. Mach du einen Schritt auf mich zu, ich mache 10 Schritte auf dich zu. Und das sehen wir hier wirklich drin. Und so gibt es ganz viele andere Übereinstimmungen. Zum Beispiel von den 7 Schläfern, ne? Ashabul Kehf. Da heißt es, der 8. von ihnen war ein Hund. Ja. Und 70 Seiten später irgendwo kommt Qutmir, der Name. Und wenn man mit einer Nadel durchsticht, passen die übereinander. Und so gibt es unterschiedliche Sachen, die allein durch diese Formatierung rauskommen. Und das nach 1400 Jahren. Der Prophet alaihi salatu wassalam hat das nie und nimmer gesehen. Ja, vielen Dank, Bruder. Ich danke Ihnen. Vielen Dank für alles. Vielen Dank, Bruder. Ja. Gerne. Wie ihr seht, wie er gesagt hat, der Name Koran ist mir der Allah subhanahu wa ta'ala. Und Koran, ja, der man mktub hna bl-ahmar. Und der man wahed taht wahed. Allah ist mir der auch. جايين وحده فوق وحده تحت وحده شوف اللي بغيتي تقول الاخ حسين بحال كلمه الله جات في لينيا وحده جات كامله جات في لينيا وحده الى جينا نقولوا ربكما جا في لينيا اخرى وهنايا هنا كما تشوفوا الله سبحانه وتعالى هو جاي في سطر واحد ها شوف هنايا شوف 16 خطره اللي مذكوره ها هي جايه وحده تحت وحده جايه وحده مور وحده شفنا بس هنا غدا بغى يورينا شي حاجه اخرى Das ist auch nochmal interessant. Manchmal gibt es auch Symmetrien. Da auch in der Mitte die zwei. Und unten. Oder das geht auch. Hier zum Beispiel. Allah steht vorne. Allah steht zum Schluss sein. Das war vielleicht falsch. Ich weiß, es gibt so manchmal so diese Überstimmungen, die gehen über mehrere Seiten. Müsste ich finden erstmal. Aber auch das geht's. Derjenige, der es jetzt geschrieben hat, hat er auch das berücksichtigt, hat das extra gemacht. Bei dir ist man Zeit, er hat das gesehen. Das ist aber nicht geniert Koran zu. Nein, nein. Das ist wir haben das. Genau, also von das genau. Und der wurde beauftragt. Guck mal, wir haben dir das vorgeschrieben und du bist ein Kalligraf. Schreib das bitte genauso. Genau so. Und dieser Kalligraf hat das so geschrieben. لأن هذا الشيء هذا ما كانش في القرآن كاملين هكذا وإنما هما عطاو له باش يكتب هذا الشيء هذا عطاو له أهمية قالوا له هذا الشيء بغينا حنا تكتب هكا يعني وطبق ذاك الشيء اللي عطاو له وكتب هذه الأسماء تاع الله سبحانه وتعالى وكيفاش يعني الآية باش تكون كاملة في واحد الشيء هذا وكي جاك هذا ما شاء الله اليوم تبارك الله اليوم يعني شخصيا يعني حاجة مهمة جدا ما شاء الله تبارك الله اليوم اللهم بارك الاتراك الاتراك هما راه كيشجعوا كما قلت لك عندهم الاخر كما قلت شوف غير موراك يعني واحد الجناح ديالهم يعني دايرين ما شاء الله عليهم يعني متوفقين في كل شيء ديالهم الله يعاونهم ندعوك فيل تانك توب زي جود سوبر كما قلت لك زي شون علاش ما شاء الله شي حاجه اللي كتشبرك حتى تبقى معاهم هنا ولكن شي حاجه اخرى نصورها ما تسيبش بحال هذا الشيء هذا فيسونينغ كما قال كلارمان كما قال كان فيسونينغ سو باس فين بيداس هي بس باس يوهاب كيبت هي ان ان دي بوخميسا ما شاء الله يعني شي كيتواجد في المانيا في المعرض كتب هنا بمدينه فرانكفورت زي شن شكرا نور يفضل من ورقه الا يعلمها وما تسقط من ورقة إلا يعلمها الله يعلمها قوس ما شاء الله شي حاجة الإتقان ديال العمل ما شاء الله عليهم أترك الإخوان هذه راه مذكورة في القرآن حتى الورقة اللي كتبوا فيها زعما كيفكروا شي حاجة كيف كاع الورقة اللي تحت الشجرة كي ربي سبحانه وتعالى كيعرفها وكيسمع لها وكي والأخ حسين غنمشي شي حاجة أخرى دابا إن شاء الله شكرا لك وده فيلم دانك زي جود